jak peuhanco agama Allah di nanggroe Aceh lé binatang nyan, kareuna indatu kèe nyang ba Islam nanggroe Aceh nyan. Kon nèk awaknyan, meunyoe hana indatu kèe ba Islam, nèk awaknyan mandum kafé, nèk awaknyan mandum paih seumah kayèe. Maka ilôn pakon kubila hak keuwajiban lôn, lôn sibagoe darah Aceh, indatu ku Aceh hana meujampu deungon bijèh bui, hana meujampu deungon bijèh Jawa, hana meujampu deungon bijèh Jepang, maka kubila nyang hak kulawan para-para keubatilan nyoe. Na jeulaih peugah, Bah? Peugah droe. Jelas. Ha? Hana peue tapiôh droe teuh keu manusia laknatillah, dum pancuri tujoh dum jinoe. Pancuri meudasi dum ka jinoe, pancuri meujubah dum ka jinoe nanggroe Aceh. Pancuri lawét barokon, idéh lam kantô meudasi. Pancuri jinoe meujubah-jubah dum. Nyan peureuté peubloe-peubloe ayat Allah dum pancuri lam dayah jai that. Kon hana pancuri dum. Tapeugah teuk dajeue inoe jai that, padahai dajeue lam dayah idéh dum ka. Paéh lam dayah dum dajeue. Nyan dajeue dum ka lam dayah. Meunyoe kon dajeue awaknyan dikeumbangkan syariat Islam nyang kafah. Deungon kareuna Allah dipeujak huköm Po teu Allah. Bèk deungon kareuna rupiah dipeujak huköm lé binatang-binatang meuseureuban jinoe. Meunyoe pancuri kaméng, pancuri iték, pancuri manok lam pruet ma poh. Poh masa. Nyang pancuri-pancuri meudasi meuratus-ratusan miliar dipajoh péng hak aneuk yatim. Dipajoh péng ureueng droeneuh pakon hana neupoh. Pakon neujak poh pancuri iték, pancuri kaméng nyan saboh. Neuseulidiki. Bèk bangai pulo dhoe. Bèk peugöt huköm, huköm droe, huköm rimba. Bangai, bangai, ka jeuet boh keudéh. Hai apa Aceh? Bèk bangai pulo dhoe. Pulo dhoe bangai. Hai, buka bro. Pakon hana neupeugah haba, deungoe lôn pèk-pèk bah. Ilôn memang hana lôn tukon, memang asai ka rhot ulama pengkhianat bangsa, diék darah ku laju. Nyan diék darah ku laju, memang wajéb kulawan binatang-binatang nyan, bèk dijak peuhanco agama Allah lé bijèh-bijèh bui nyan dum. Nyan bèk dijak peugah-peugah droe agama Islam. Peue Islam, Islam ma? Islam bui dum. Islam munafék dum, Islam murtad dum, tajak bangga-banggakan inoe keu awaknyan, tajak bangga. Syariat Islam meuka lheueh dipeukong toh nyang ka dilaksanakan. Ha? WH nyang ka teudong toh nyang ka dilaksanakan. Trok bak aneuk darôh haka diusé ma inoe na nanggroe Aceh. Ci neucuba pike biak. Trok bak nyang ôk aneuk miet inoe na nanggroe Aceh. Nyang peukosa dum adoe na nanggroe Aceh. Pakon? Pakon? Ci cuba pike biak. Di agam lam teumpat ibadah, jak peugöt TikTok lam teumpat ibadah. Pakon kureueng aja ka bansa Aceh.